Rame kampungnya dewe. Kampung Petung rame. Kampung Petung rame, akeh wong dodolan, akeh wong dodolan. What happened, guys? Only 3 hours. Later, only take photo with Buffalo and then you back for a bola, eh? Yeah? Okay, guys. Okay, guys. Yeah. When we starting the Buffalo, then take photo first and then you bola. So, Kampung Petung rame, guys. Okay. Lari sama tuh. Wow. Puji Tuhan laris tuh. Oh, iya. No. Habis. Wes. Entek to dalane. Makan ini mau singkong. No. Bikin gorengan, guys. Ini telo. Jualan gorengan. You want buy? Okay, guys. Kita resting dulu. Nanti lanjut bantengan ya. Iki part kedua, guys. Nonton bantengan malam hari. Suasana Kampung Petung di malam hari. Loh. Rame, banyak yang jualan. Oh iya. Ini tak shooting. Halo guys. Halo guys. Ini suasana malam hari rame ya. Sekarang ini tadi siang jalan Kepang, sekarang bantengan malam. Kamu. Ah. Soto. Ah. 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 Ah
Pantainya teko. Iku lho mari iki, tuntun nama Saris. Wani. Sampai jumpa di video selanjutnya.
Thank you.